Ty zniosło go w stronę parku. Minął staw, skręcił w wielką grabową aleję. Usiadł na ławce przy asfaltowej ścieżce nad stawem. Wielką grabową aleję znał od dziecka. W mieście od niepamiętnych czasów mówiono na nią droga do wieczności. Aż uśmiechnął się. Tak bardzo pasowała mu ta nazwa do miejsca, w którym się znalazł. Święto okolice dzieciństwa. Ileż to razy przychodził tu z rodzicami. Najpierw szło się z willi Tannenheim pod gotycki dom zarazy przy starym rynku ze słonecznym zegarem na ścianie. Potem ulicą cystersów do katedry, a po mszy do wielkiej, pięknej alei, którą przed wiekami cystersi zasadzili nad stawem. Tak by na jej końcu, przy świcie między szpalerami drzew, w pogodne dni można było oglądać błękitny skrawek dalekiego morza. Złoty pelikan. Stefan Kwint.